Cinta pertama si kecil saat batuk. Batuk anak gak kunjung berhenti padahal udah minum obat. Wah, itu artinya bunda harus segera kasih cinta pertama si kecil saat batuk, madu Flyby. Rasanya manis, bikin si kecil jatuh cinta. Kebaikannya yang melegakan tenggorokan, meredakan gatal, dan bantu hentikan batuk si kecil bikin madu Flyby jadi favorit para bunda. Dari bahan herbal alami pilihan, Flyby aman dikonsumsi untuk anak-anak dan orang dewasa. Pastinya udah BPOM dong dan bersertifikat halal juga. Bunda jadi gak perlu ragu buat kasih ini ke si kecil. Yuk, stok sekarang juga biar batuk si kecil cepat reda. Pesan di keranjang ya.